Siman pasá a saka un informashon riba e tópiko aki, mirando ku nos a tuma nota ku medio tambe a duna informashon riba e fenómeno aki. E ta un fenómeno ku ta un fenómeno ku ta rekurí tur aña, ta ripití, pero e aña aki ta mira ku e ta e impakto ta mas grandi, e kantidat di stòf, partíkulanan den aire ta mas hopi. P'esei nos ta pone e èkstra atenshon riba dje tambe pasobra e ta afektá e pa lokual ta salud e ta afektá grandemente esnan ku ta sufri di malesanan òf di kondishonnan di nan sistema respiratorio, den e kaso aki nan nan garganta, nan nanishi, nan pulmon. Dus hopi bia hendenan ku tin bronchitis, hendenan ku tin alergia, hendenan ku ta sufri di di asma òf di sinus den e temporadanan aki lo nan tin mas molèster. Espesei nos ta rekomendá komo salud públiko pa nan tuma nan medikamentonan segun preskribí pa nan dòkter. I pa esnan ku no ta sufri di e kondishonnan aki, e posibilidat ta grandi ku nan lo bai kuminsá sinti molèster. E molèsternan sigur lo ta ku nan wowonan ta pika, bo wowonan ta kuminsá basha awa, nan ta kòrá, bo nanishi tambe tin bia ta pika ora bo bai den den pafó, den bo nanishi ta kuminsá pika, por kuminsá kore awa. Bo ta nister mas frekuentemente, bo por kuminsá tosa. Dus pasobra e stof ta ta konsentrá den e atmósfera i e ta hasi su efekto. Dus e ora ei e konseho tambe ta pa evitá, si por, di bai ménos pafó. I tambe e e kondishon aki ta afektá e wer mes tambe. Dus ta e bo ta ripará ku e tempu ta mas kalmu, e aire no ta no tin tantu aire i e ta bira mas kalor. Pues pakiko nos ta ora ei nos ta konsehá pa bebe mas líkido, mas mas hidratá bo mes mas frekuentemente i hopi importante tene kuenta ku nos muchanan i nos hende grandinan den e temporada aki. Si hendenan ku a haya covid i a keda ku nan pulmonnan débil, sigur nan lo sinti nan lo sinti esaki mas den e temporada aki debí na e stòf e konsentrashon di stòf den e aire. Si bo ta pafó bisti purba di bisti bo bril. Si e ta molosia bo hopi, bèrdat lab'é ku awa. Esnan ku ta bebe medisina pa nan alergia, pa nan sinus, bebe esaki regularmente òf bo dòkter ta preskribí i keda paden si por, evitá di bai pafó.